Hej, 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 witajcie w mojej kuchni, ja jestem Niklaus. Nie będę żygał, a przynajmniej takie są plany. Moi drodzy, co my tu mamy? Seafood, złota rybka, krewetki. Krewetki to są takie, jak wiecie, takie robale żyjące w morzu. Co prawda, no żaden jeszcze nikomu nie zrobił nic złego, ale też nie przypominam sobie, żeby kiedyś jakiś mi pomógł w czymś szczególnie. Także moi drodzy, no co wam mogę powiedzieć? Ile to, Marcinie, kosztowało? 16 zł. 16 zł, mamy tego 270 gram. Jak widzicie, te krewetki są takie, no całkiem spore, nie jak te typowe, takie małe koktajlowe ciulstwa. Obszar połowu południowo-zachodni Atlantyk. Mam nadzieję, że tam nie zatonął żaden tankowiec ostatnimi czasy. Bez dodatku, moi drodzy, polifosforanów, czyli nie będziemy świecić w nocy, jak po tym słynnym, już nie będę wam gadał, wiecie dobrze o co chodzi. Krewetki z czerwonej oliwie, z czosnkiem i pietruszką. Je można smażyć, można je gotować. My akurat będziemy smażyć, żeby były takie fajne, chrupkie. No i co? No to tyle z tego. Do tego, moi drodzy, mamy tego typu bagiety czosnkowe. Mają one taką zaletę, że jak są mocno zmarznięte, na przykład można kogoś jebnąć w łeb i powinno to skutkować szybką stratą przytomności. Również biedronkowe, jak widzicie. No i do tego, Marcinie, proszę postawić. Bo wiecie, szczerzonego Pan Bóg szczerze, a odkażać się trzeba regularnie. Moi drodzy, jak już jesteśmy w temacie bagietek, tudzież bagiet, to na pewno wiecie, że w pewnych okręgach, a w zasadzie w całej Polsce, na policję mówi się bagiety. Czy wiecie czemu? Ja wam nie powiem, bo nie wiem, ale może ktoś z was wie, to piszcie śmiało w komentarzach. Moi drodzy, kuchenka elektryczna klasyczna, nastawiamy tutaj, w sumie nigdy nie wiem co te obrazki tutaj znaczą, na 180 stopni, jak światełko zgaśnie, to wkładamy 10-12 minut i mamy upieczone. Kurwa, wezmę z kadru. Tak, moi drodzy, krewety wyglądają po wyciągnięciu z opakowania, no wyglądają na takie przynajmniej nieoszukane. Znaczy, problem jest o tyle, że ja nie jestem specjalistą od krewetek i nie wiem w sumie jak one powinny wyglądać, no mam nadzieję, że właśnie tak. No, to żeby się nie otruć. Dokładnie. Daj to flaszki. Ten pan ma, jakbyście pytali, atesty wszelakie na robienie tego. Jeżeli nie macie odpowiedniego papieru, to ja bym raczej zgłosił się do specjalistów. Pięknie. I teraz na 12 minut myk. Coś ty to kupił? Moi drodzy, to smażymy na maśle. Mam tutaj masło, co prawda krowy one nie widziały nigdy na oczy. Same krewetki wyglądają tak, pachną, no tak krewetkowo. Mam nadzieję, że to tak powinno być. Jak wy się znacie na krewetkach, to dajcie znać. Moi drodzy, delikatnie, paluszkami, umytymi rączkami. One jeszcze są trochę zmarznięte, także jest szansa, że będą, że tak powiem, strzelać. To tak fikuśnie w ogóle wygląda. Dobra, i one się mają smażyć ile? 6-7 minut, nie? Tak. Tam były jakieś żeby jakaś cebula, papryka. Kurwa, jakbym chciał cebuli, to bym se nakroił i se z chlebem zjadł. No i moi drodzy, 6-7 minut. Niech sobie tutaj, że tak powiem fikuśnie, dochodzą. I minął czas, wyciągamy z pieca. Wygląda to w następujący sposób. Fajne, rumiane, cieplutkie, ładnie pachnące. Upieczone krewety wyglądają tak. Te mięso, które wcześniej było białe, zrobiło się takie fajne, żółciutkie. I generalnie nie powinniśmy się otruć. Ale na wszelki wypadek. Ja. No i dobre. Moi drodzy, przechodzimy do konsumpcji. Także, żeby się nie otruć, próbujemy krewety. Wiecie co, ja jestem człowiek nieświatowy. Nie wiem jak to się żre. Raczej bym z tym pancerzem tego nie żarł. Jakie gorkie. Ale wyglądają obiecująco. Jak kiedyś jadłem krewetki, to smakowało mniej więcej tak. Także mogę powiedzieć, że jest to ok. Okłamaliśmy was trochę z ceną. Nie kosztowało to złoty 16, tylko 18, nie? Ale mamy tutaj, po ile my ich mamy? Po 6. Po 6 takich całkiem dużych krewetek. Jak do tego sobie weźmiecie, ja właśnie sobie spróbuję. To jest zawsze spoko do tego typu tań. Taka właśnie, moi drodzy, czosnkowa bagieta. Fajnie tutaj ponacinana, popękana w środku. Testujemy. Bardzo spoko wyszła. Bella. Fantastika, wow. Jeszcze szczególnie, że to jest bagietka czosnkowa. I właśnie te krewetki też są w takim sosie delikatnym czosnkowo baba jakimś tam. Także to naprawdę spoko pasuje. Także powiem wam, mały nakład finansowy, bo te bagietki
Kosztują też po parę złotych dosłownie. Złoty, 2,40 dokładnie. 2,40, a naprawdę taką sporą sztuką można się fajnie najeść. Do tego po parę takich sporych krewetek i macie, kurde, elegancką, moi drodzy, romantyczną wieczerzę. Znaczy no nie w tym momencie, no bo no homo jednak jakby nie patrzeć. No, także ja wam powiem, jak najbardziej takie danie mogę polecić. Także jeżeli wam się podobało, jak chcecie więcej takich testów biedronkowego jedzenia i nie tylko, zostawcie łapę w górę i cóż ja mogę powiedzieć, wasze zdrowie na budowie.